Абон, 27 мартъи, нӕ телестудимӕ ӕрбацыдысты ирон театры Красноярбег, уый раст у, ӕнӕ ирон пьесӕ, ӕнӕ ирон уацмыс ирон театрӕн цӕрӕн нӕй. Нӕй, нӕй. Дунейы бӕрзонддӕр пьесӕтӕм куы схизӕм, автортӕм куы схизӕм, уӕддӕр ирон театрӕн йӕ бындур у ирон пьесӕ. Ӕнӕмӕнгдӕр, уымӕн ӕмӕ Мӕнӕ фӕстагмӕ цы спектакль рауагътам «Любовь под вязом» Ионил америкаг цардӕй. Тыхджын уарзт, тыхджын маст. Тыхджын маст. Ӕмӕ гъер мӕнмӕ гӕсгӕ ӕвзӕр спектакль нӕу. Канд дӕумӕ гӕсгӕ нӕ. Канд дӕумӕ гӕсгӕ нӕ, Мӕирбег. Фӕлӕ йӕм адӕм нӕ цӕуынц, бафӕрсынц мӕ, цухъаты дам дзы ис. Нӕй цухъа, нӕй. Уымӕн ӕм цухъатӕ кӕм ис, ахӕм спектакльтӕ дӕр ис. Ӕмӕ уырдӕм дӕр нӕ Уырдӕм дӕр нал цӕуынц. О, фӕлӕ уӕддӕр Мӕирбег абон бӕрӕгбон у, нӕ? О, нӕмӕнг. Уӕддӕр абон театры чи кусы, уыдон сӕхицӕн уыцы бон стыр бӕрӕгбоныл нымайынц, сӕрмагондӕй сын бон лӕвӕрд ис афӕдзы дӕргъы. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, театрты чи кусы абон, чысыл мыздыл, зӕгъгӕ дӕр ӕй нӕ кӕнӕм цавӕр мыздыл, уый худгӕ ныл фӕкӕнынц. От рратӕ стут, зӕгъгӕ, фӕлӕ мах абон хъуамӕ зӕгъӕм бузныг уыцы рратӕн, мах хъуамӕ арфӕ ракӕнӕм абон уыцы рратӕн. Уыцы рратӕ бирӕ фӕлтӕрты схъомыл кодтой, уыцы рраты фӕстӕ бирӕ фӕлтӕртӕ ацыдис ӕмӕ бирӕ рӕсугъддзинӕдтӕ ахастой цардмӕ. Ӕмӕ сын мах хъуамӕ ракӕнӕм зӕрдӕбын арфӕ уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Мӕирбег, дӕ ныхас нӕма фӕдӕ бахатыр кӕн. Иу заманы мӕнӕ ӕрратӕ зӕгъгӕ зӕгъыс ӕмӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ тынг раст ныхас у. Ну, уырыссаг уырыссагау нӕхи фанатиктӕ хонӕм. Фанатиктӕ. Уӕздандӕр ныхас у. О, иу заманы цыдӕр сывӕллон, ноггуырд сывӕллон чидӕр сценӕмӕ рахаста ӕмӕ Саламты Къола залӕй ныхъхъӕр кодта. Ахӕссут ӕй, кӕннод дам уый дӕр сырра уыдзӕнис. Мӕ ныхас ма цӕуыл у? Иу гыццыл нӕм цӕстдард куы уаид, кӕннод мӕнӕ ам хистӕр фӕлтӕр, кӕстӕр фӕлтӕр, астӕуккаг фӕлтӕр, иууылдӕр хӕм стӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕрмӕст хӕм чи уыдон нӕ, фӕлӕ театры чи кусы, уыдон иууылдӕр афтӕ ӕнхъӕл сты, кӕй хъӕуӕм ӕрцӕмӕ кусӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дзургӕ кӕнынц, фӕлӕ уӕддӕр сӕ куыст нӕ уадзынц. Дӕхи загъдау, гыццыл мызд у, бирӕ мызд у. Фӕсахсӕвӕрты дӕхи дӕлӕ Гуыбианы куыройырдӕм ныййис замманай хъӕбӕр хорз бӕх. Разамонӕг сын сты театры хистӕр фӕлтӕр ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн дзы фендзысты скъуыддзӕгтӕ дӕр. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы куыст дарддӕр ирон театры цӕстуарзонӕй цӕуа драматургтимӕ куыст, афтӕ. Гыццыл-иу нӕм истырмӕ куы рбахӕссиккой, афтӕ дзы лӕг цӕуыл фӕхӕца, ахӕм уӕддӕр, уӕд ын исты кӕниккам. Роза, хеуыл дзурын ӕз дӕр. Драматург алы, алы лӕгмӕ, ӕз мӕнӕ искӕмӕ писмо куы ныффыссын, уӕд мӕм афтӕ фӕкӕсы, ахӕм зондджын хъуыдытӕ ныффыстон. Не дыккаг бон, дыккаг бон куы бакӕсын, уӕд аистытӕ ныффыстон. Ныртӕккӕ ма писмотӕ дӕр фыссыс? Ӕртӕккӕ писмо бирӕтӕ, бирӕтӕ нал исынц. Уарзондзинады писмотӕ. Мӕ ма кӕс, хер драматургтӕ. Афтӕ сӕм кӕсы, иугӕр ныффыстой, уӕд уымӕн аивӕн нал и. Уый Ныхасы се ппӕт не сты, нӕ, се ппӕт цӕмӕн. Ис, куы ацагурӕм пьесӕтӕ, уӕд ссардзыстӕм. Ӕмӕ арӕм, уӕдӕ цӕмӕй цӕрӕм? Мӕнӕ та систам, ӕфхӕрдты хӕсанӕ вӕрӕм. Ӕмӕ ӕз дӕр уый зӕгъын, ӕнгомдӕр нӕм куы рбалӕууиккой, иумӕ исты кӕниккам. Мах дӕр знаг не сты. Раст зӕгъыс, Мӕирбег. Фӕлӕ мӕ мӕ хъуыды цӕй мидӕг ис, алы фӕлтӕрӕн дӕр ис йӕхи театр. Алы фӕлтӕрӕн дӕр ис Азбегӕн. Раст уыдзӕн афтӕ, нӕ Афтӕ, афтӕ нӕма. Табуафси, Светӕ. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды, номгай сӕ нал дзурдзынӕн, сымах сӕ загътат, фӕлӕ мӕ фӕнды стыр арфӕ ракӕнын мӕнӕ нӕ хистӕртӕн. Театралон аивад кӕмӕ гӕсгӕ бауарзтам, бауарзын нын кодтат, мӕнӕ уӕхӕдӕг фӕлтӕрӕй сӕ, фӕлтӕргай сӕ нӕ дзурдзынӕн, фыццаг фӕлтӕр, дыккаг хистӕртӕ. Хъыгагӕн, бирӕ нал сты. Ӕмӕ чи сты уыдон та, ӕз сӕм ӕдзухӕй дӕр мах фӕкӕсӕм, мах фӕлтӕр, мӕнӕ ӕрыгӕттӕн дӕр фӕзӕгъын, ӕдзухӕй дӕр кӕсут сын сӕ репетици. Сымах куы нӕ уат, куы нӕ дзы кусат уыцы спектакль, уӕддӕр сӕм кӕсут ӕмӕ дзы исут, алчидӕр сӕ у скъола. Сӕ алы рацыд дӕр, мӕнӕ ӕртӕккӕ мах кусӕм фӕззыгон дидинджытӕ Айларты Асӕхмӕты пьесӕйы. Мӕ уӕ уырны, ӕдзухӕй дӕр бӕллыдыстӕм Саламты Къолаимӕ хъазын, Икъаты Мӕирбегимӕ дӕр хъазыдтӕн цалдӕр спектаклы, Бирӕгъты Къостаимӕ та уже фӕндзӕм спектаклы хъазын. Йӕ Верӕимӕ та, Верӕимӕ дӕр хъазыдтӕн, фӕлӕ ӕртӕккӕ та дублертӕ стӕм. Ӕмӕ сӕм фӕкӕсын, мӕхӕдӕг куы нӕ фӕархайын, уӕддӕр ӕмӕ никуы ацӕуын, фӕкӕсын сӕм ахуыр сыл кӕнын. Уый стыр диссаг, уый мӕнӕ, мӕнӕ хуымӕтӕг дзургӕ нӕ кӕнын, уый цӕгда афтӕ у. Ӕмӕ мӕнӕ мӕ кӕстӕртӕн дӕр фӕзӕгъын ӕдзухӕй дӕр. Мӕ уын зӕгъын бузныг, абоны бон мӕнӕ сымах дыууӕ ӕртӕйы стут ам, мӕ уын зӕгъын не ппӕты номӕй дӕр стыр бузныг, кӕй нын стут. Мӕ ма бирӕ азты уайват куыд хӕссат махимӕ. Гъемӕ тынг фӕнды зӕгъын. Мӕнӕ Светӕйы хъуыды иу гыццыл дарддӕр ахӕццӕ кӕнон мӕ зӕгъон дыууӕ ныхас. 1990 азы куы ссыдыстӕм, кӕд цыппӕрӕм фӕлтӕр, афтӕ нӕ хонут. Ну и раст у. Мӕ цӕй тыххӕй зӕгъын, кӕд цыфӕнды стыр скъолаты дӕр фестӕм, каст, уӕддӕр куы ссыдыстӕм, ӕмӕ ё цы амонд ма нӕм уыдис махмӕ, мӕнӕ нӕ фӕлтӕрмӕ цы амонд ӕрхаудта, ӕмӕ сценӕимӕ бакуыстам. Уӕдӕ сыййӕфтам Балойы, Варяйы, Симӕйы, ӕмӕ сӕ нымад чи фӕуыдзӕн, Федя, Хъалов, Уырызмӕг, мӕрдты дзӕнӕты бадӕт. О, ӕмӕ ӕмӕ йой тыххӕй зӕгъын ис, сӕ фӕнды скъола дӕр куы райсай, уӕлдӕр скъола, уӕддӕр сӕйраг скъола у йӕхӕдӕг сценӕ. Роза, я ду ӕгӕр ӕнкъарды йӕ бӕрӕгбон фӕуынмӕ хъавӕм. Мӕ мӕ фӕнды мӕнӕ Светӕ афтӕ нӕ загътой, нӕ хистӕртыл ахуыр кӕнӕм, зӕгъгӕ. Емӕ цӕуыл сахуыр кодтой сӕхи, уый нын куы фенын кӕнид. Цӕуыл сахуыр? Цӕуыл сахуыр, Натя? Туменаты. Светӕ, Светӕ, Туменаты Ленӕй ма Ленӕйы мӕнӕ дод Ягойы хъазт ӕмӕ мӕ куы рластой. Ӕз мӕ хъуыды кӕнон, скъолайы ахуыр кодтон. Мӕ Ленӕ, Ленӕ, Хъариаты Тамара та хъазт Емиляйы. Уӕд та мӕ Мӕскувын бауадз, зӕгъгӕ, уалынмӕ та-иу йӕ хойы дуар. Тамара. Синьор! Синьор, дуар ма бакӕн! Маврия бинойнаджы амардта фӕдис! И фӕдис! Ой, диссаджы сылгоймаг уыди. Ивадис. Лена, Лена, иногда фӕфӕзмӕнын афтӕ хи. Ты у меня особая статья. Цымӕ мӕ цӕгӕй уарзыс, Лена? Вам ценение. Ныхас дарддӕр куы кӕнӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нӕ раныхас раст нӕ уыдзӕнис, Мӕирбег. Ирон театр бӕрӕгбон у махӕн, ӕмӕ Ирон театры канд актертӕ ӕмӕ режиссертӕ ӕмӕ драматургтӕ театрӕн йӕ бындур уыдон сты, фӕлӕ уыдон алы фарс чи кусы, уыдонӕн арфӕ ма ракӕн абон, уыдоны ма ӕрхъуыды кӕн абон. Уыдоны фарсмӕ кӕддӕриддӕр куыстой нывгӕнджытӕ. Уыдоны стыр нывгӕнджытӕ. Ӕрхъуыды ма кӕнӕм Гаглойты Тъатӕй Федоров, Юрий Павловичы. Уӕд ӕрхъуыды кӕнӕм, мах цы фӕкусӕм сценӕйы, уымӕн. Мӕ мӕ фӕнды уыдонӕн дӕр арфӕ ракӕнын. Йе дарддӕр, ӕвӕццӕгӕн, театр фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цӕуы, зӕгъгӕ, загътон, ӕмӕ абон нӕ кӕстӕртӕн ныхасы бар куы нӕ раттӕм, уӕд раст нӕ уыдзыстӕм. Еумӕ гӕсгӕ Университеты актерон факультеты студенттӕ, уый дӕр стыр уый тыххӕй Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, зӕгъын хъӕуы уый дӕр. Спектаклы архайынц махимӕ фӕззыгон дидинджыты. Ӕмӕ тынг курдиатджын фӕсивӕд сты лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ. Уый дӕр мӕ фӕндыд зӕгъын. Уыдон дӕр а дыууӕ боны фендзысты мӕнӕ ирон ӕвдӕм ӕмӕ театры. дыууын ӕстӕм мартъи премьерӕ уыдзӕни. Мӕирбег, мах нӕ ныхас райдыдтам уымӕй, ома ныртӕккӕ зын уавӕры стӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ кӕд Гыцци! Уайы! Ӕддӕмӕ ма ракӕс! Тау тыххӕй кӕм дӕ, кӕм абон дӕр мӕ къух. Дӕ горӕттаг чындз Мимозы ӕрхизы мӕ нӕ хъӕбыс кӕн. Уӕдӕ фӕхъхъау куыд фӕдӕн. Мӕ урсорыг дын куыд фестадтӕн. Мӕнӕ зӕд. Уӕларвон зӕд мӕ къӕсӕрмӕ ртахти. Рауай ма мӕ хъӕбысы дӕ акӕнон мӕ къона. Хӕстӕг мӕм ма цу! Дӕ сойдзаг къухтӕй мӕм мӕ дзаумӕттӕ счъизи кӕндзӕ. Ты что? Не сты чъизи. Хӕринаг куы кӕнын, уӕд ӕм афтӕ абад, ӕз дӕ фӕрстытӕ кӕнон, куыдтӕ, цы дӕ. Ӕмӕ ды слестгӕнӕг дӕ висуды лӕг дӕ, цы мӕ фӕрстытӕ кӕныс? Мад фыдодӕ куыд вӕййы? Мӕ мады мӕм ӕвдӕрвыстон. Кӕдӕм? Мӕрдтӕм. Ды та кӕдӕм банхъӕлдтай? Курорт? Дӕ мукъусы сӕнцъылдтӕ кодтай цы? Ницы зӕгъын, мӕнӕ дӕ фарсы дӕ хызын цы рӕсугъд. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, лӕвар дын ӕй кӕнын. Йӕ нырма сбады ма уынаффӕ кӕнӕм. Ды сабыр уыдзынӕ, дӕ дзыхыл хӕцдзынӕ, хӕрӕгау хырхдзынӕ, цъылынау сӕрфдзынӕ. Иудзырдӕй ӕхсар чи кусдзӕн, ды хырхдзынӕ, ӕз та хӕрдзынӕ. Дӕ куыд вӕййы, куыд? Хъуамӕ сымах кӕй кусат, уый исчи хӕра, уый дӕр куыст у стыр куыст. Мӕнӕ зонды къуыбар. Фӕлӕ давай нӕ бынӕттӕ баивӕм. Ды хырхдзынӕ ӕмӕ схӕрдзынӕн. Ницы дын ницы зӕгъын дын рауайдзӕн, ды бирӕ фӕхордтай. Стӕй ма зымӕджы мах горӕты ды та хъӕумӕ хидӕм ӕруайдзыстӕм, цӕмӕй ӕнкъард ма кӕнай. Ӕрмӕст цы уый зоныс, бирӕ кӕрчытӕ, хъуццытӕ, хъыбылтӕ бирӕ-бирӕ сарӕзт. Ох, куы зонис, куыд дын бирӕ уарзын физонджытӕ, тӕбӕгтӕй фых кӕрчытӕ, ӕстӕй бурачъи хъыбылтӕ. Мӕнӕн дӕр сӕ мӕ нӕ фӕрисдзӕн уыдонӕй. Ӕстӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕзындзӕн нын хъӕбултӕ. Ой, дын мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ды сӕ хъомыл кӕндзынӕ. Уӕдӕ ма ӕфсинын дӕр цы мӕрдтагӕн хъӕуы, м? Уӕрдонӕй нӕ сифтындзынӕ, хуымыл нӕ бакӕндзынӕ, хъӕдӕй йыл суг не рбаласт. Уӕвгӕ куы бахъӕуӕдтай, уӕ ӕртындзыстӕм, Уый мӕн! О, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕуӕн де стӕг фидар у, дӕ царм бӕззыд дӕ сӕрхъӕбӕр. Ме стӕг тынг фидар у, уый тыххӕй ды тыхсгӕ ма кӕн. Гыцци, гыцци, чындзы хормаг у, истытӕ уал нын фен фӕрстытӕ фӕстӕдӕр. Уӕлибӕхтӕ цӕттӕ сты, фӕлӕ нуазгӕ та цы акӕндзынӕ? Нуазгӕ цы акӕндзыстӕм, Ӕспирт! Бахуызар куыд уыди, хъӕбӕр нӕ уыдзӕн? Ахуырыл дӕн. Куы дзы аназын, мӕм тынг ӕрцӕуы цӕрын. О, любви, как у пташки крылья! Артистка. Славяр, я кӕнӕ прохудагӕсты кӕндзӕн. Дӕлӕ ус, цалынмӕ нӕ фӕрасыг дӕн, мӕ лӕбурдтытӕ нӕ байдон, мӕ куы рацӕуис ӕмӕ нӕ хӕдзары пълӕнттыл куы рдзуриккам. Уымӕн цы дзуринаг ис мӕ къона? О, дзуринӕгтӕ хӕрхуыд афтӕ райдыдтам. Йӕ хӕдзарӕй искӕдӕм чи фӕцӕуы, фӕдзурынц уымӕй азди чындзы. Йод афтӕ, дӕ фырттӕ разди чындзы, мӕм мӕ ракуырдтон ӕз мӕм ды бар нал дарыс ӕппындӕр уый дын иу. Дыккаг, чындзы чи фӕцӕуы, вӕййы уымӕн чындздзон дзаума. Радтай нӕ йын радтай уый дын дыууӕ. Дӕ хо Къато мын загъта, дӕумӕ дам ӕхца хӕрх. Хӕдзар иу кассир вӕййы мӕ уый уыдзынӕн ӕз. Цы ӕхца низдзынӕн ӕмбарын? Цӕй цы ныджджихтӕ, цыма уоныстӕг дӕ хъӕлӕсы ныффидар. О, мӕ хо Къато, Къатино, дӕ тыппырӕй мард номыры хъуысы. Хъор-хъор, зӕронд халон, дӕ хъуыды ралӕхъур ӕргомӕй. Ницы зӕгъын. Дӕ хӕлаф къӕхтыл ма зӕгъын, гыццыл уӕлдӕр куы схӕцис, уӕд дзӕбӕх. Мӕ хӕлафтӕ та дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, раласон. Ма йӕ ралас, цӕу, хатыр бакӕн. А, фаутӕй лывӕрс, хахуыртӕ йыл кӕныс. Куыд кӕсын, афтӕмӕй иннӕ ӕфсинтау демӕ дӕр бахъӕудзӕн уарын. Ӕмӕ цы уарыс? Мӕнӕ дачӕмӕ, цалынмӕ нӕ байрӕджы, уӕдмӕ уӕлӕ уырдыгӕй дӕлӕ уырдӕм дӕ лыстӕны нӕ хъиндзынӕ сыбыртӕй рӕнтъух. Уӕдмӕ дӕр уал мын дӕ сӕрыстджытӕй хъӕрс. Нӕ, нӕ, кӕнӕ скъӕтмӕ, кӕнӕ ӕррадомӕ, кӕнӕ уыныс? Банда. Бесхофардыгӕй! Чи мын дӕ, чи дӕ зонгӕ дӕр куы нӕ кӕнын. Чи мын дӕ, чи дӕ, кӕны закъон не усӕрхиз? Мӕ хӕдзарӕй мӕ куы Дӕ хӕдзармӕ, хӕдзармӕ, самӕлӕт хӕдзармӕ, нырма кӕй фӕдзӕхтон, кӕй фатермӕ сфига, стӕй дӕ кӕд нӕ фӕнды, уӕд та фӕстуанны мӕлӕт, Кӕдӕм, кӕдӕм? Чындзы кӕд нӕ? Ӕмӕ ма зӕрондӕй кӕй хъӕуы дзӕсгом? Удхӕссӕджы! Мӕ фатермӕ зӕгъын расыгъдӕг кӕн рӕвдздӕр. Мӕ марды сӕрты рбахиз хӕдзармӕ. Афтӕ у? Уӕдӕ нӕдӕр дӕуӕн, нӕдӕр мӕнӕн хӕдзарыл ӕрчындзӕста мӕнӕй уый. Цыдӕр сӕрхъӕн куы хӕдзар куы дыдтӕн. Ӕмӕ цӕмӕй хёсаивад дарддӕр цӕра, уый тыххӕй та театр чи уарзы, театрмӕ чи цӕуы, театрыл ӕнувыд чи уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр мӕнӕ театрӕн йӕ уд, йӕ зарӕг чи у, уыдонимӕ. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ӕмӕ мӕ фӕндид абон нӕ бӕрӕгбоны. ног зарӕгӕй, ног спектаклӕй Макъоты Ацӕмӕз кӕй ныффыста, уыцы ног зарӕг Светӕ ӕмӕ Хъазбег сымах куы балӕвар кӕниккат телеуынынадмӕ кӕсджытӕн. Табуафси. Мӕ фӕззӕг мыл ӕнӕнхъӕлӕг ӕртӕфсти, Мӕ цардвӕндагыл азгъӕлди сыфтӕр. Мӕ сонт зӕрдӕ мыл иунӕгӕй ныргъӕвсти. Фӕззыгон халас адардта мӕ сӕр. Кӕйдӕр уалдзӕг, кӕйдӕр уалдзӕг, кӕйдӕр цин, Кӕйдӕр уалдзӕгӕй ничи тоны хай. Нӕхи уалдзӕг нӕ базыдтам кӕрӕдзи. Нӕхи уалдзӕг фӕлыгъта тӕргай. Нӕхи уалдзӕг нӕ базыдтам кӕрӕдзи. Нӕхи уалдзӕг фӕлыгъта тӕргай. Кӕйдӕр уалдзӕг мӕ бакодтон тӕхуды, Мӕхи уалдзӕгӕй банхъӕлдтон ӕваст. Фӕлӕ мын уый куы не ндавы мӕ уды, Кӕйдӕр уарзты куыннӕ тайы мӕ уарзт. Кӕйдӕр уалдзӕг, кӕйдӕр уалдзӕг, кӕйдӕр цин, Кӕйдӕр уалдзӕгӕй ничи тоны хай. Нӕхи уалдзӕг нӕ базыдтам кӕрӕдзи. Нӕхи уалдзӕг фӕлыгъта тӕргай. Нӕхи уалдзӕг нӕ базыдтам кӕрӕдзи. Нӕхи уалдзӕг фӕлыгъта тӕргай. Ӕз уалдзыгон сырх дидинтӕм бӕллыдтӕн, Фӕндыд суӕвын амондджын мӕн дӕр. Фӕлӕ хъысмӕт дӕ ме мцӕдис кӕм уыдтӕ. Дӕ хуыздӕр лӕвар бур-бурид сыфтӕр. Кӕйдӕр уалдзӕг, кӕйдӕр уалдзӕг, кӕйдӕр цин, Кӕйдӕр уалдзӕгӕй ничи.